hasteni lukurokni bagui bellaino shape kaham tubui phaika Yarwng electronics. O Yarwng electronics o norok manthoknai juda juda brand ni juda juda company ni ketal mobile phone rok. Abo rokno kari botongo norok ni mobile phone rok hamya angui tongkhe repairing eba senamui bo manfinai Yarwng electronics o. Abo rokno kari bo display selainani mobile charger rok bo belaino manthogo o Yarwng electronics o. Abo rokno kari bo tai kaisa belaino shape kaham tubui phaika Yarwng electronics abongkha norok tomung yago rang kri angui tongkhe mungsa wananani nangya EMI eba talo rang kisa rimani bisingtui bo norok rangmari morokni juda juda brand ni mobile phone rok bo norok pai mano. Haike lukurok norok tai tamno nasingtong phaidi kereng phaidi Yarwng electronics bai kokduk number bo rijak tongo thai bo rijak tongo chini display o aro naino norok Yarwng electronics bai kerengui manbai nei.